Minister, pa loke ta e tema ku un reunion ku e gobernador di estado Falcón, siman pasá a diskutí diferente tema, entre otro, reapertura di loke ta un frontera aéreo? No, den reunion no a toka e tema ei, loke si a toka e tema ta e, ja, e preparashon pa e virtual business matchmaking, ku nos ta trahando entre komersiantenan di Aruba i komersiantenan di Venezuela. Nos ta organisando esaki i tin kombersashon over e kontenido di agenda, kon nos ta bai hiba e virtual business matchmaking aki, ken ta bai partisipá, ku e organisashon ta, i tambe a kuminsá papia riba e handelsmissie i mishon komersial ku nos ke hasi pa Venezuela, hibando nos empresarionan Venezuela pa nan por topa ku esnan na Venezuela i pa por, ja, stimulá i ja, motivá nos empresarionan pa, ja, pa importá, pa hasi negoshi ku Venezuela den benefisio di konsumidó arubano, buskando manera pa baha preis, trese produkto nobo i oportunidat ekonómiko nobo. Dus esei ta eigenlijk e tópikonan ku di, ja, di kombersashon ku e gobernador di estado Falcón. Tin frontera será, no ta trunka awor e proseso? Well, manera señor Espinosa por nota, e frontera marítimo ta habrí i mi ke kere na e momento aki ta duna oportunidat pa sigui eksplorá oportunidatnan riba tereno aki i mi ke kere e manera e randvoorwaarde ta pa e frontera marítimo ta habrí. Esei ta e kaso i awor aki mester buska manera pa inventarisá kiko ta otro opstákulonan ku por tin pa asina huntu por di redusí esaki i di forma stimulá ku nos empresarionan por hasi negoshi bèk, importá mas produkto di Venezuela i, ja, trese mihó preis i servisio pa nos konsumidónan.